Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 2 nyi, shiˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 36, 37. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi htaˇ chaw yaˇ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hk'a yaw ve teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, maˇ mui puiˉ k'o nyi haˍ ngaˉ maˍ ve hk'e ceˇ, maˇ yaw puiˉ k'o na haˍ deˇ laˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi tcuhˆ jaˇ mehˍ le, na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, zuhꞈ to la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ jehˇ jehˇ g'a yaw ve, g'a yehˇ chehˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ ma chi nyiˇ pun yaw ve law ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ tawˇ 10000 hkawˇ yaw k'o, yaˇ miˇ ma chi 20000 hkawˇ, 25000 hkawˇ hk'e yaw ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma tawˇ a ciˉ yaw maˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ tawˇ yaw maˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ tawˇ yaw maˇ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, tawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ g'a yaw chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ tawˇ yaw ve chi, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui aꞈ co ha htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ g'a ponˬ tuˬ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, na sha ve pehˇ g'uiˬ hk'e mehˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 36, 37 chi teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hk'a yaw ve teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ taˇ yaw ce. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ fuiˍ pehˍ yaw-a k'oˆ leh, tawˇ chi ma ma yaw tuˬ maˇ cawˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ loˍ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi tawˇ yaw gaˇ puiˉ jaˇ ve, k'oˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ taˇ yaw ce. Suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ aꞈ te leh nawˬ aꞈ suhˉ jehˬ tuˬ k'oˆ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te ngaˬ hui tawˇ yaw baˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ngaˬ hui maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh ngaˬ hui tawˇ yaw-a ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ca faˉ maˇ g'a awˬ yanˇ gaˬ k'o hpaw tawˆ a laˇ ve hk'e le, hpaw hpehˇ a laˇ k'o faˉ maˇ g'a. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ maˇ g'a yaw tuˬ shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, baˇ law g'uiˬ law tawˇ hkawˇ taˇ yaw ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Daꞈ hk'oˆ te kuiˬ naꞈ uˉ te kuiˬ gaˬ k'o, daꞈ hk'oˆ te kuiˬ gaˬ k'o, chaꞈ chiˆ ve tawˇ yaw puiˉ jaˇ. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw g'uˇ tu shiˍ awˬ hawˉ paˇ-oˬ ve aꞈ k'oˆ ve, g'uˇ tu shiˍ awˬ hawˉ paˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ yaw gaˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Taˇ yaw ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve naꞈ uˉ te ve, naꞈ uˉ te kuiˬ chehˇ tawˇ yaw kuiˬ ceh kaꞈ yaw maˇ hpehꞈ tehꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e ve maˇ yaw k'o maˇ na sha, chi hk'e ve yaw k'o na sha jaˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ ve k'aw jaw hk'oˆ kaꞈ chi hk'e ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw tawˆ ve cawˬ ve, te maˇ hpehꞈ mehˍ le. K'aw jaw hk'oˆ maˇ k'oˆ, chaw mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ taˇ yaw tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ tawˇ naˉ ve 12 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, heˍ ve maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ yaw. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ heˆ ve hk'e te yaw gaˇ puiˉ jaˇ ve cawˬ le. Anˇ jaˇ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ anˇ jaˇ. Maˇ heˆ ve kaꞈ heˆ ve hk'e te yaw puiˉ ve taˇ yaw ce. Maˇ heˆ ve k'o, maˇ heˆ ve htaꞈ heˆ ve hk'e taˇ yaw. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tawˇ maˇ maˇ taˇ yaw ce. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 19. Tawˇ yaw maˇ k'o, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw tawˇ chi tcuhˉ tcuhˍ taˇ yaw, maˇ yaw kuiˬ k'o taˇ yaw. Maˇ yaw cawˇ k'o taˇ yaw k'oˆ ve, tawˇ yaw maˇ jaˇ laˇ k'o, tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ ve chaꞈ chiˆ kuiˬ, nawˬ ve behˬ faˉ ve hk'a peu-eˬ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ g'uiˬ ehˉ a ciˉ mawꞈ k'aw hk'aw keu piˇ-a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ yaw ve k'oˆ ve, awˬ lawn maˇ cawˬ, ca na maˇ g'a. Maˇ na gaˇ kaꞈ yawˇ aˉ hteꞈ yaw keu ve, tawˇ yaw maˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ cawˬ caweh. Tawˇ maˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ. Tawˇ chi ma ma taˇ yaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ma chi hk'e ve yaw guiˇ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, tawˇ naˉ le ka naˉ ve 29, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi leh yaw ve taˇ te ceˇ. Tawˇ yaw k'o le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi, nawˬ yaw ve pa taw shu a heuˆ kuiˬ cawˬ laˇ, cawˇ-a ve laˇ, maˇ cawˇ-a ve laˇ, yonˍ laˇ, maˇ heˆ laˇ, maˇ shiˍ shiˍ te leh, nawˬ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ hpehˇ k'ai ve tawˇ chi hk'e ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ lawn awˬ taˇ maˇ na g'a g'a te leh yaw hpehˇ ve kaꞈ taˇ te ceˇ. Tawˇ naˉ le ka naˉ ve 18 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn awˬ taˇ shu teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve yawˇ teˇ ceuˬ yaw keu ve, shu teˇ ceuˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve yawˇ teˇ ceuˬ yaw k'ai ve, maˇ na g'a g'a te yaw keu ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ hk'e ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn awˬ taˇ hk'a shiˍ tuˬ, shiˍ tuˬ hk'a leh na sheˍ leh cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tawˇ naˉ le ka naˉ ve 12, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le 12 maˬ, ka naˉ 18. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, maˇ dawˇ nyi leh yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw hk'a shuˍ shuˍ, aˉ htaw hk'a shuˍ shu htaꞈ naˬ piˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ lehˬ, shu htaꞈ k'awꞈ na-e la piˇ la ve, shu htaꞈ heuˆ tuˬ ve tawˇ taˇ yaw k'oˆ ve, tawˇ chi shu aꞈ k'oˆ k'oˆ leh chi awˬ ngaˬ kaꞈ ca tcuhˉ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ yaw k'o, tawˇ loˆ jaˇ leh ca k'oˆ keu ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw k'awꞈ vaiˇ jaˇ ve pa taw k'oˆ yaꞈ e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, cawˬ k'aw lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ ceuˬ, shu aꞈ heuˆ kuiˬ, shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, shu ve sheˍ liꞈ htaꞈ heuˆ e lawꞈ lawꞈ ve tawˇ taˇ yaw k'oˆ gaˇ ve hteˇ k'oˆ k'o, shu ve sheˍ liꞈ htaꞈ te pehˇ ve tawˇ taˇ yaw, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ heuˆ e ve tawˇ teˇ k'o yaw ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ heuˆ, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ ve tawˇ yaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, shu ve sheˍ liꞈ htaꞈ heuˆ e lawꞈ ve tawˇ taˇ yaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 28 ka naˉ 23. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 28 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, maˍ piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Heˍ piˇ ve aꞈ kehˉ maˍ piˇ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ dawˇ shiˍ la leh haꞈ yuˬ puiˉ la tuˬ yoˬ. Maˍ piˇ tuˬ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Heˍ piˇ ve aꞈ kehˉ k'oˆ ve chaw, maˍ piˇ cawˇ a ve chaw a kaꞈ, a loˉ nawˬ cheuˬ jaˇ, a loˉ nawˬ puiˉ jaˇ, a loˉ nawˬ te ve cawˇ jaˇ k'oˆ leh, oꞈ chiˇ ve taˇ te k'oˆ ve, maˇ shiˍ shiˍ ve, maˇ puiˉ puiˉ ve, maˇ cheuˬ cheuˬ ve, maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, oꞈ chiˇ leh awˬ hk'aw leh chi hk'e te piˇ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, maˍ piˇ cawˇ k'o, awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw k'oˆ maˍ piˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma gawˬ lehˬ te laˇ k'o, k'awꞈ dawˇ shiˍ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw oꞈ puiˉ jaˇ le. Maˇ te gaˇ pa taw, a nawˬ hpehꞈ jaˇ ve nawˬ te a neˬ, a awˬ hoˉ a nawˬ te a neˬ k'o, awˬ hoˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hoˉ a k'oˆ k'ai ve le. A nawˬ hpehꞈ jaˇ ve nawˬ te a neˬ, nawˬ cheuˬ jaˇ ve a. Chi hk'e kaꞈ taˇ k'oˆ ceˇ, neˬ maˇ te bawˬ ve pa, neˬ maˇ te bawˬ ve pa taw, shu aꞈ te tcuh gaˇ leh shu aꞈ chiˇ mvuh a leh te tcuh ve chi hk'e ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ te maˇ na ceˇ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ caˆ muiˬ puiˉ k'oˆ ve le. Caˆ muiˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ yaw k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caˆ muiˬ ve mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caˆ muiˬ ve tawˇ yaw puiˉ ve, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ kaꞈ leh shaˍ piˇ liˇ moˍ chi caˆ muiˬ jaˇ, hkuiˍ muiˬ jaˇ. Chi hk'e dawˇ laˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ taꞈ iˉ chehˇ k'o, shu aꞈ tawˇ maˇ yaw k'o, mehˆ hpfuhˇ htuˇ kaˆ te chehˇ k'o, caˆ muiˬ ve dawˇ ve law. Caˆ muiˬ ve k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ. Caˆ muiˬ k'oˆ chaw, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ leh shu aꞈ naꞈ uˉ maˇ te gaˇ ve, shu aꞈ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve, deˬ shu aꞈ shu geh maˇ hkawꞈ daꞈ gaˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ tiˉ kehˬ te cheuˬ gaˇ ve te gaˇ ve, oˇ hk'e ve aꞈ caˆ muiˬ ve k'oˆ ve a. Tawˇ yaw tuˬ maˇ cawˬ leh taꞈ iˉ chehˇ ve awˬ caˆ muiˬ ve maˇ heˆ a. Tawˇ maˇ yaw gaˇ leh mehˆ hpfuhˇ taꞈ iˉ gawˬ dehˬ te chehˇ ve a, maˇ shiˍ puiˉ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ hpeˇ liˇ moˍ mawˬ daꞈ k'o a chi hpaˇ caˆ muiˬ jaˇ taˇ dawˇ laˇ. Le, oˬ kaꞈ maˇ oˬ puiˉ, maˇ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ, le taˍ pehˇ ve kaꞈ maˇ te, chi hk'e ceh hteˇ k'o hteˇ chehˇ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui hteˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ g'a tuˬ ve hk'a teˇ hpaˍ hpaˍ caˆ muiˬ jaˇ ve yoˬ. Shiˍ ve kaꞈ maˇ shiˍ pawehˇ, meuˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ meuˇ daꞈ pawehˇ, oˇ htaˇ k'o teˇ geh chehˇ ve kaꞈ teˇ hkui k'o maˇ heˆ ve hk'e le, yawˇ shiˍ a laˇ, yawˇ puiˉ a laˇ, yawˇ cheuˬ a laˇ k'o, chaw awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ve, chaw maˇ pawˇ gaˇ ve hk'e hpehꞈ ve, Caˆ muiˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ceˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, caˆ muiˬ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, caˆ muiˬ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ chi maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ te g'a g'a ve tawˇ k'o taˇ k'awꞈ yaw ceˇ chi ve kaꞈ le a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve shehˆ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mawꞈ k'aw ceh yaw leh haꞈ a haꞈ a k'oˆ ve ceh mehˆ ceˇ, awˬ to maˇ haꞈ g'a g'a te mawꞈ k'aw ceh haꞈ taˇ ca k'oˆ k'oˆ ve, maˇ te g'a g'a ve htaˇ nawˬ mawꞈ k'aw taˇ ca yaw tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ k'o, tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ k'awꞈ te-a k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw tuˬ g'aꞈ cawˬ sheˍ hehˉ laˇ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, tawˇ yaw tuˬ ve kaꞈ kawˆ laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ ngaˬ hui a suhˉ k'awꞈ jehˬ laˇ tuˬ ve pa taw, maˇ heˆ ve k'o taˇ yaw tuˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve yaw cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ yaw. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve tawˇ hkawˇ k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ lawꞈ le. Bon lawˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ lawꞈ. Shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'o lehˬ g'aˇ hteꞈ piˇ, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ. Haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'ai taˇ jaw peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ geh awˬ taꞈ pehˇ chi g'uiˇ laˬ ve, Shaˍ laꞈ, shaˍ laꞈ, nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ ve k'o, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ g'uiˇ laˬ ve pa taw, htawnˍ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le laˇ sheˍ. Nawˬ tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ha keu lehˇ shehˆ pawˆ hkuiˉ baˬ sheˍ k'oˆ ve, htaꞈ hk'e te k'oˆ ve naˉ, ha keu lehˇ shehˆ pawˆ hkuiˉ baˬ k'oˆ ve, htaꞈ ma te k'oˆ ve le k'oˆ ve, nawˬ yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, daꞈ ve sha taˇ laˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ laˇ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve, daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh, awˬ bon cawˬ tuˬ laˇ maˇ cawˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ awˬ to naˍ paw hk'a dehꞈ kaˇ ve laˇ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, shu teˇ caˉ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o leh daꞈ ve sha taˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve sha taˇ kaꞈ, heˆ ve maˇ heˆ ve kaꞈ yaw chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ hawehˬ yaw chehˇ ve, awˬ to maˇ kaˇ kaˇ teˇ meuˇ caˉ ha caˉ kaˇ ve kaꞈ uiˍ k'ai ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'oˆ lehˬ, chi hui ve kaꞈ chi hui hui hpehꞈ la ve mehˍ le. Vaꞈ hui ve kaꞈ awˉ k'aꞈ hui hui hpehꞈ la ve, awˉ k'aꞈ hui ve kaꞈ haw hui hui hpehꞈ la ve, ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ ceuˬ cawˬ htehꞈ keu puiˉ jaˇ shaˍ tiꞈ te. Bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ sha taˇ chi hk'e oˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o htehꞈ puiˉ jaˇ ve, maˇ hkawˇ k'o saˍ gaˇ, saˆ kaˇ le, taˍ ve ceh kaꞈ k'ehˬ k'ai ve ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ ha keu lehˇ shehˆ hk'ehꞈ, shehˆ maˬ hkuiˉ baꞈ ceˇ neˬ maˇ laˇ-oˬ yaˇ, ha keu lehˇ shehˆ maˬ hkuiˉ, awˬ lawn peu teˇ maˬ hkuiˉ daꞈ ve sha taˇ laˇ, cawˇ ve laˇ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ bon cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nawˬ awˬ to kaˇ ve laˇ maˇ kaˇ laˇ. Oˇ k'o, daꞈ ve sha taˇ maˇ heˆ k'o nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ awˬ to kaˇ ve maˇ heˆ k'o kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ k'oˆ k'o maˇ g'a beuꞈ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw ha keu lehˇ shehˆ maˬ hk'a dehꞈ hkuiˉ baˬ ve teˇ nyi le tawˇ yaw ve k'o lehˬ, tawˇ k'aꞈ chi ma ma maˇ cawˬ ve hehˉ le gawˬ, chaw yaˇ chehˇ ve pyawˬ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Chi mvuh hkawˇ, liꞈ hkawˇ, k'a hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Chi pa taw maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui htaˇ hpiˇ naˆ k'a ve chi awˬ hkui sheh g'awˬ tawˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ ponˬ e ve chi awˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. ကျမ်းကြုံရင် နုတ်လို့ရတယ်၊ စကားကြုံရင် နုတ်လို့မရဘူး k'oˆ ve maˇ hkawˇ naˉ chi awˬ, ngaˬ hui htaˇ hpiˇ hk'aˇ ve naˆ k'ai ve chi awˬ g'awˬ tawˆ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw peu ve chi awˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le, maˇ g'a shoꞈ shaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ g'a peuˬ taˆ k'ai tuˬ awˬ pon, yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ yaw tawˆ a peuˬ k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ yaw laˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ yaw peuˬ a k'o lehˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ maˇ g'a, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi nyi dawˇ yaꞈ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ hk'aiˉ to ve, shiˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, tcuh hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, teˇ nyi ma k'oˆ toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ a ve hk'e mehˆ law, shaˍ laꞈ lonˉ chi tzuhˬ shehˍ hk'aw lo leh tzuhˬ ca dawˬ e ve maˇ heˆ law tehꞈ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw shaˍ laꞈ lonˉ geh ca k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ tzuhˬ shehˍ hk'aw lo e mawˬ ve pa taw nawˬ tzuhˬ ca dawˬ e ve law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ ca k'oˆ toˇ taˍ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ chi htaꞈ maˇ k'oˆ, Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ tcuh hk'aw lo k'ai, uˉ geh teˇ maˬ vuiˬ laˇ k'oˆ ve. Uˉ geh teˇ maˬ vuiˬ laˇ, uˉ geh teˇ maˬ vuiˬ laˇ. Vuiˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, coˇ bon yehˬ hk'oˆ taˆ, coˇ ju dawˆ kuiˬ hk'oˆ taˆ. Peuˬ k'o nawˬ ve uˉ geh chi ve shawˆ hkoˇ a, uˉ geh hk'aw cawˬ ve shaˍ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'e te hpehˇ ce piˇ-aˆ le, hk'a peu-eˬ hk'e te hpehˇ ce piˇ-aˆ. Shaˍ laꞈ lonˉ nawˬ k'oˆ hk'e le ngaˬ taˆ leh te hpehˇ ce peuˬ. Miˬ chaˇ yaꞈ la leh nawˬ shaˍ laˇ tuˬ chi hpehˇ ce ve hk'a peu-eˬ teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'awˆ keu tehꞈ k'oˆ piˇ naˇ. Po htoˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e te te g'a-oˬ, teˇ kaꞈ teˇ maˬ k'ai ve a, teˇ meuˇ haw meuˇ chiˇ k'ai ve a, hk'aˬ hk'e te g'a-oˬ. Eˬ yoˬ. Nawˬ hk'a leh hk'a dehꞈ maˇ mawˬ mawˬ-e, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ shiˍ, hk'a dehꞈ maˇ g'a g'a-e nawˬ law ca k'oˆ toˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a, saˍ laꞈ duˬ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ maˇ g'a ve hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve naˍ paw hk'aw gaˬ k'ai peuˬ. Suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o, mvuhˇ haw meuˆ chi k'ai ve chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o, meuˬ ceh haꞈ caˇ k'ai ve biˇ zuhˇ peuˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ tawˇ yaw ve k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o, taˇ yaw k'oˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ taˍ ve le, maˇ mui puiˉ k'o nyi haˍ ngaˉ maˍ ve hk'e yoˬ ceˇ. Maˇ yaw puiˉ k'o na haˍ deˇ maˍ ve, deˇ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ nu shaˉ nu yaw puiˉ tuˬ yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve, shu awˬ lawn maˇ k'oˆ puiˉ. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ naw teˇ chi maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ k'o, hteˇ k'o k'o chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ taˍ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ taˍ k'o, maˇ heˆ ve tawˇ ngaˬ hui maˇ yaw taˍ. Tawˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jiˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui shaˍ teꞈ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve tawˇ pa taw shu nyi ma g'a naˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te leh awˬ lawn maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ yaw tuˬ, k'oˆ cawˇ yaw cawˇ ve k'o hk'a dehꞈ yaw leh maˇ yaw cawˇ ve k'o maˇ yaw puiˉ peuˬ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ, ngaˬ hui ve ha tehˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ, Sunday school heˆ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school heˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ chaw cuˇ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ iˉ bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ laiˇ hk'oˆ lo bon lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve, tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ haˆ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ g'a hpaw toˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve pa taw, siˉ yoˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve chiˇ tanˇ ve htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve hk'e maˇ cawˬ yaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw a peuˬ lawˬ yaw yaw lawˬ, tuꞈ kaꞈ kawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaˇ lawˬ leh hk'a suh peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˇ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˇ hui-oˬ, ha hpehꞈ ve lehˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Ha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ chehˇ teˇ chi nyi leh yawˇ hk'aˇ suh juˇ k'ai-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ha hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ cawˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ mawˬ taˇ kaꞈ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ